Dengan ini saya bersumpah. Dengan ini saya bersumpah. Demi Allah, Demi Allah, saya bersumpah. Saya bersumpah. Berkata benar. Berkata benar. Dan menjalankan hukum. Dan menjalankan hukum. Dengan seadil-adilnya. Dengan seadil-adilnya. Manimbang samo barek. Manimbang samo barek. Maukua samo panjang. Maukua samo panjang. Mambalah. Mambalah. Maampulua. Maampulua. Mamapek. Mamapek. Mandatakan. Mandatakan. Kusuik manyalasaikan. Kusuik manyalasaikan. Karuah manjaniahkan. Karuah manjaniahkan. Ibo di mato indak dikalokkan. Ibo di mato indak dikalokkan. Ibo di paruik indak dikampihkan. Ibo di paruik indak dikampihkan. Panghulu surang, kamanakan ciek. Panghulu surang, kamanakan ciek. Akan mambawo. Akan mambawo. Anak kamanakan. Anak kamanakan. Jalan kabaikan. Jalan kabaikan. Baiak manuruik adat agamo dan undang-undang. Baiak manuruik agamo, agamo dan undang-undang. Seandainya saya melanggar. Seandainya saya melanggar. Ketentuan. Ketentuan. Yang tersebut di atas. Yang tersebut di atas. Ka bawah indak baurek. Ka bawah indak baurek. Ka ateh indak bapucuak. Ka ateh indak bapucuak. Di tangah indak digiriak kumbang. Di tangah digiriak kumbang. Bak karakok mamanjek batu. Bak karakok mamanjek batu. Iduik sagan mati indak namuah. Iduik sagan mati indak namuah. Diampai kutuak kalam Ilahi. Dikutuak kalam Ilahi. Dimakan pisau kawi. Dimakan pisau kawi. Pisau kawi. Dimakan pisau kawi. Disumpahi Quran. Disumpahi Quran. 30 juz. 30 juz. Sabanyak barih di ateh. Sabanyak barih di ateh. Sabanyak titiak di bawah. Sabanyak titiak di bawah. Astagfirullahalazim. Ya Maulana, ya Maulana, itulah iyo bana, oleh sifat iyo karena iyo di luar, oleh bukan iyo di dalam. Urang nan berang, ado pulo nan sayang, pulangnyo parasian, nyo sangko pamaliang badan. Di kanduang baciciran, baru di utan lagi ati awan. Ada pula di mana aku limah lah dayonyo Tuhan. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago, diambiaklah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah, supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Lah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sarupo batu, Pak, Bu. Mau tinggal. Eh, dekat nini ya, Cik Lu. Mintuo, madok ka siko, mintuo. Mana bajawek? Jangan barang cek dulu, ah. Eh, ka lakang. Demi lancarnyo acara kito basamo, ado baiaknyo kito dangakan lantunan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Ananda Nada. Kepada Nada kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah pembacaan ayat suci Al-Quran yang kita harapkan menurunkan berkah untuk kelancaran acara Batagak Pangulu Kaum Jambak Datuak Rangkayo Mulia Rumah Gadang. Amin, amin, ya rabbal alamin. Acara selanjutnya, pembacaan doa oleh Tuanku Imam Nagari. Kepada Bapak Tuanku Imam Nagari, kami persilakan. Halo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan rahmat dan nikmat pada pagi hari ini kita diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitunyo Batagak Pangulu. Semoga dengan rahmat dan nikmat Allah, kita mendapat rahmat yang melimpah. Kemudian, salawat dan salam kepada arwah junjungan kita, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja salawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ibu-ibu, bapak-bapak, angku-angku, niniak mamak yang dirahmati Allah, sabalun acara Batagak Pangulu kita mulai, alangkah baiknyo acara ini kita buka dengan pembacaan doa, dengan harapan acara kita ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari awal sampai akhir. Amin ya rabbal Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma kariha qawlan wa fi'lan sirran wa alaniyatan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, ya zal jalali wal ikram. La haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Toha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Al-Fatihah. Summa ila arwahi syaikhina wa ustadzina minal masyriqi ila maghribiha. Sayyidina Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa ila arwahi syaikhina wa ustadzina khususan hazal balad. Syai'il Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Amin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Irhamna ya Allah, wa anta khairur rahimin. Amin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Amin. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa kulla a'malina wa kulla ibadatina wa kulla hajatina wa kulla niyatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma tawwil umurana ya Allah ala ta'atika, wa wasi' razatana ya Allah ala halali, wa rafa' maksiatana ya Allah fil lauhil mahfuzi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma ja'alna syakura wa ja'alna sabura wa ja'alna fi ainina saghira wa fi a'yunina kabira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Amin. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Amin. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Amin. Rabbana adkhilna mudkhala sidqin wa akhrijna mukhraja sidq. Amin. Waj'al lana min ladunka sultanan nasira. Amin. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Amin. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Amin. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Amin. Allahumma na'udzubika bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Amin. Allahumma na'udzubika bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Amin. Allahumma na'udzubika bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Amin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Amin. Li jami'il muslimina wal muslimat. Amin. Wal mu'minina wal mu'minat. Amin. Al ahya'i minhum wal amwat fil barri wal bahri ya rabbal alamin. Amin, ya Allah. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Amin. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Amin. Allahumma akhrijna minaz zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi, waftah lana abwabal ilmi, wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wa ansurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabbirna ma'al iman, wa khadim lana minad dini ma'al iman. Allahumma afina min bala'id dunya wa azabil akhirah, wa syarrid dunya wa syarril akhirati, ghafir lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa qina azabad dunya, wa qina azabad dunya, wa qina azabad dunya, wa qina azabal qubur, wa qina azabal mahsyar, wa qina azaban nar, wa qina azabal jahannam. اللهم ألحقنا بالصالحين. اللهم ألحقنا بالصالحين. اللهم ألحقنا بالشهداء وبالعلماء وبالأنبياء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. آمين يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. ولسيدنا وسكينة رحمه به سيدنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. آمين. آمين يا رحمن. آمين يا رحيم. يا رحيم. يا رحمن. يا مجيب السائلين. آمين يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Terima kasih kepada Bapak Angku Imam Nagari yang telah membacakan doa. Baiklah, Bapak Ibu yang berbahagia, acara selanjutnya kita akan menampilkan atraksi silek dari perguruan silek Harimau Minangkabau, diiringi oleh tari galombang. Dietong, kijo Pilobang, Bundo Kanduang, Malenggang datang. Disonsong silek nan jo galombang, tando urang Minang baralek gadang. Baik, setelah ini kita akan menyaksikan tari pasambahan dari anak nagari Kukuak. Tepuk tangan, Cil. Takalo ambo ka marambah, di lawang urang Koto Marapak, baringin patah tatimpo. Takalo ambo ka manyambah, lah tasuruah jo niniak mamak di hadapan kito basamo. 10 jari nan kami susun, ampun jo maaf ka urang banyak, aka kurang pandapek balun, manggigia badan di bawah tagak. Ramo-ramo tabang malayang, malayang ka Koto Tangah, indah can alam kapalang. Lah tibo di tangah-tangah. Tibo di lukang urang nan rapek, buruang sinurak, buruang sinuri, manari-nari di ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancaliak carano nan lah datang. Ape? Ape sia nelpon? Niwil, ape sia bunyi? Ape bunyi tu ndak ado musik. Oh, matian lah. Duduak, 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 duduak. Ah, gitu, duduak. Pinang sadidi mintak digatok, siriah sacabiak mintak dikunyah, sambiakan rokok pamenan tangan. Tarantang tali di bawah janjang, elok diambiak pangabek sikek. Kok dirantang namuah panjang, elok dipunta naknyo singkek. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Sakian dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau wangi dan segar? Ya, baiklah, demikian penampilan dari atraksi silek beserta tari pasambahan. Ya, tepuk tangan dulu. Baiklah, acara berikutnya kita serahkan kepada pihak niniak mamak nan sabatuah. Ambo selaku MC. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Tarimo kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ka bakeh Datuak Angku Gadang, ka bakeh Angku Datuak Supatik, undang dipulang ka bakeh Angku Datuak Supatik. Entahlah. Tapi sungguahpun Angku surang baduo nan batigo nan taimbau, mangko sarapeklah kabake Angku pangulu kami nan gadang basa. Nan cadiak nan tahu pandai, cadiak buliah batanyo, pandai buliah. Yang panji marawa basa nyaman jadi. Pakai adaik batang limbago, buahnyo intan budi mutiko dalam alam duduak di barih jo barado. Duduak jo barih jo barado, tagak jo adaik, kato. Sandiri pantang tumbiang tak buliah luak tapati namun bana tantang dia. Mangko sarapek pakulah jangkok ulama, jadi pandai pangakohan tetes manangko. Ujuang parundiang dipulang ka angku. Arti bana rundiang ka pulang ka angku basa. Dek karano lah tumbuah sarupo kini, mbak ibarat kalai andaknyo niat kami nak bakasi. Pado siang bagi ari, pado malam bagi minyak, lah pasti rundiang di katangan. Sakian bana pulang sakian. Sak pilih londo sapan maoh di kita ibana. Aratinyo di bana di jalan tu kini, kok bisiak lah kadangan, impau lah kalampauan. Bana di kami yang pihak sangaja alih Datuak tu kini. Manyabuik nan takana. Ko jadi takana tu lah. Iyo. Iyo. Dengan insya Allah, dek karano siang nyo bagi ari, malam nyo bagi minyak, lanca bana. Batua. Sampai dah tu. Tenang. Tapi biak tambah nan mandatang diagak dalam ati, timbang dalam kiro-kiro, sasuai ukua jangko, sapadan bari, balabeh kurang dari depan ukua. Entong tadi. Panganaran. Ruponyo manjadi bana pulo di angku taradok kabadan diri kami. Di ateh namonyo angku nan balam laweh padang lapang, kandak capek bari pintak latih kalakuan. Dek karano kandak buliah mintak walaupun tarimo kasih banyak. Ayo, paraluan kuah. Simak ni siko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam lalu barabah mandi, sainyo sajo kaduonyo. Salam lalu sambah mananti, sambuiklah salam dari ambo. Kalau hawa di Sungai Rimbang, indak usah bati tadabeh, kok hawa mintak timbang, kok Datuak ampuan nan labiah. Ambo nan bukan cadiak pandai, ilmu di Tuhan talatak. Basantiang tolong dipiliah, tando siko sadiko, ka pihak urang Datuak. Sungguahpun angku surang nan diimbau, mangko sarapek angku nan kadang basabuah, nan duduak di ateh bilik nangko. Sakali ambo maimbau sapatah rundiang nan lalu, Datuak surang nan diimbau batin di adaik kasamonyo. Panah batin kana rapek, ujuik sambah kana banyak, sambah saujuik dengan simpuah. Sabaik muka nan piawai, maraco lurih main daun, indak basibak di pasisia, bukan bainggo jo batin. Sambah tajelo nan rapek, indak tabuih kana banyak, niniak mamak pangulu-pangulu nan duduak di ateh majilih. Mamak, niniak mamak jo ibu bapo, cadiak pandai alim ulama, bodoh kanduang samo di dalam. Awal rundiang kito samo manyarah pado Allah, samo baitu kato Nabi. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad pangulu sakalian alam. Alua nan tidak mamuputih, warih tidak nan mahilang, tapakai juo seperti ini. Dek ini tujuannyo adaik di alun jalan baturuik, jalan tantang nan batampuah, cupak tagak, mugai cutang saujah baduduak. Bako di ati andaknyo, iyo nan tantang baduo, rancak rusuah mambak siriah, elok ratuak bambato, elok riuak pagar. Tuo andak e tabanguni, mudo andak e takasi. Badalam pado itu, kilo sajadonan kagawat sapaduduan. Tuo ko indak tapamudi, mudo ko indak takasi, salah latak pangalang, salah banang dak bakain. Kok ndak di alamaik tawan tibo, ndak takuik patang tabu, ndak dibaik-baik makan buah. Iko setuju lah kami, kami mintak di silang pangka, sekian udah pakai aku. Artinya, ini nyabuiknyo ka deka, dek tu, tu. Apa tu, Tuan? Kaduo, Tuan Angku kini tu, dah bapituah Angku iyo, lamak makan di basamo, elok kato bapak iyo, kabailah kato jo pakai. Itu lah kebenaran Angku. Yo, nah. Kok sapanjang kebenaran Angku nanti, di mana dalam bari, sabalah film cupak, dalam datang, ada telepon, ada isi. Di sana Angku nanti, ya. Jangan, jangan, kalau buliah pinta, apa ya? Jangan. Mari, permohonan. Kepada Tuan Manajer, ya, no. Ini dipinta di mana? Kemudian disimakkan buah pembicaraan dari adaik layuang. Iko ke, bari kato nan ka manjawab, iko lah duduak ambo paiyoan, tak baulang bagi aku. Sekian sampai akhir. Bajalanan baranti, bakato alun kasudahan. Hanyo janji nan batibokan. Anak manjadi janji mancari bulek sagiliang di pipiah satapiak, nan agak gayuang ka manyambuik kato nan ka manjawab buah rundiang silang nan bapangka karajo nan bapokok. Baa nan pado itu, lah dapek kato kabulatan, lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato ka mupakaik. Samupakaik dan basamo-samo. Mahagak gayuang ka manyambuik kato ka manjawab buah rundiang silang nan bapangka karajo nan bapokok. Iyo di Angku Datuak Kabasa, ka tarabinyo, basakato di kami basamo. Sakian bana Angku. Tapi magak tambah-tambahnyo picak, tapi masih mendo je. Mana itu iyolah. Iyolah. Tapi mana iyolah, ini magak nan tadi, rundiang nan sabuah, kato nan sabuah, jalan, kalau sudah. Iyolah. Anak iko kini ditantang manyambuik jawek dari baliau silang pertama lah dari kini, mah di ambo kataruihnyo. Iyolah. Bah, magak di ambo di sini, bajalan lah bapayuan, bakato lah pamulaan. Tantang manyambuik rundiang, bapulang ka ambo. Iyo. Hari tu di ambo di sini, sakiro barek, pikia ringan manjinjiang. Abah ko, ayo, anu ka Datuak. Ka pakai mak lai. Dahulu kato basitina, kamudian kato basicapek, basicapek sudah ka pakai mak. Pada mak tu kini, bak pituah mak, bajalan badan tuo, bakato dan pandai. Ancak di Angku Datuak, tapi iyo itu bana tadi, Mak. Bana. Tapi sakiro barek kamu pikua, Mak. Sainggo ringan kamu jinjiang. Tapi di mahagak, bulek sabana sagiliang, pipiak sabana satapiak dan basamo, rumik maungkai ambo, Mak. Oke, tu lah. Iyolah. Di mana oke dah tu. Ini karano barek lah sabana sagiliang, ikan lah samo sagiliang. Oke. Bah, mangko di ambo kini baban batukui. Bah, karano baban batukui kini, nan kaduonyo Datuak tu kini, maragak rundiang silang lah tangga, kok kanduang batungkek, lamah lah tawia, ko, sabana. Ka pakai mak ni. Tapi tantang sambah jo titah, taratik majilih, lelo supan jo mak bilang. Iyolah. Baa jadi manusia manggamang di amak tu mah. Kok tasabuik di kato iyo, babok lalu, kok tasabuik kan, nan bukan basak ka mana, senteng bamilek, siteng bamilek, tukuak, kurang batukuak. Iyo itu bana tadi tu. Iyo nah. Dak tu, di kami tu kini, dek kami, dek kito labiah rapek, dek basamo-samo, dengan seolah nak pindah takamah mak tantang tu. Kalau kandak baliau minta balaku, pulang ka baliau ah. Dengan seolah masih nak kan. Oke. Tuak. Tuak Jambak. Ya, Bu. Pulang cerita ke Tuak. Tapi tantang sambah jo titah, jati mamilih lelo supan mahal titah, bana ko Tuak Jalang. Jadi, melalui di bana di Jalang kini, maka dengan itu kini, lalu buah panitahan Tuak, silang nan pangka, kayo nan pokok, taolaknyo ka bateh kami nan kajadi. Disimakkan buah panitahan tu manuruik adaik gayuang masambuik kato manjawab. Bari gayuang ka manyambuik kato ka manjawab, mah di ambo batayik jalan bayuang kato pulang. Bana iko kini di kanau lah lapik kabulatan, mah di ambo ka tabi ko tu ah. Sampai ko. Nah. Siap sambah nan maratap, kini bagai jarami, tawayang bagai padoman, katabuih moko. Kudanga lah buliah bunyi, dipandang lai lompo. Badan ku di sini tadi lah basabuik tantang kaum keluarga ambo atau ketua jago tadi bajalan mangulaki betul sudah. Tadi tahu, mancaliak yang tahu di kubur itu, di pulau jauh-jauh jalan simpang musafir, padang sampai ka tangah. Apo kini tu, nan tantang gayuang nan ka manyambuik kato nan ka manjawab iko yo, bunyi aia ka pambuluah, bunyi kato ka mupakaik, jangkik ka tadi, kan itu bana? Iyo bana. Pandang pandang itu nanti, nyabra bari balabeh, sasuai ukua nyangko, takanak, manarah, alah, alur, suara alur bana. Iyo. Tapi samantang pun, ini itu, kajo, buat yang bocah ini. Yang buat salah kapi jadi banang, asal ukua patanun, dari kata ada kumbang, orang palu mencangkul lah. Apa itu? Lah, di ambo Alun di sini, kalau kandak buliah mintak wakatu, basabuik nan kana. Di ma, Bang? Kalau batua lai. Ya, Angku Jambak. Sungguah pun Angku nan disambah, mintak ampunlah ambo di hadapan Angku, pangulu nan gadang basa batuah, surang Angku nan tinggi, sungguah batuah. Di malin ampek jurai di musajik, di tola ampek karapatan nan lai saisi rumah nangko tampek ambo maanta tasambah. Indak tabilang kato, nan jadi akan jalani tadi. Sambah. Sambah pun atur sambah balirik, balirikan di hadapan jumlah Angku, pangulu nan gadang basa batuah, pulang sambah. Ado kato nan dipasambahkan, langkek nan bak sapatiang pituah, hanyo nan pituah sajak samulo sumua bakali, rantiang bapatah, pangulu badiri di nan nagari. Kato duo nan baico nan bapakai, aso kato buek, kaduo kato pusako. Buek namonyo nan bapakai, pusako namonyo nan malumbuasi. Di lingkuang buek jo pusako, duo tigo wajah dikanduangnyo. Manyo nan tu duo tigo, paratamo jalan sapanjang sarak, kaduo jalan sapanjang adat. Mangko dikaji jalan sapanjang sarak, inyo malah iman, Islam, tauhid, marifatullah. Mangatahui sah jo batal, halal jo haram, mambedokan sunaik jo faradu. Mangko didirikan musajik jamiak dalam nagari, tampek pangarajokan rukun nan limo, itu lah dikaji jalan sapanjang sarak. Jikok dikaji jalan sapanjang adat, damikian pulo. Babari babalabeh, baukua bajangko, bacupak bagantang, batiru batuladan, basasok bajarami, bapandam bapakuburan. Bajanjang naiak, batanggo turun, lai bapangkek naiak, maninggakan rueh dengan buku, manusia batanggo turun, maninggakan adat jo pusako. Hanyolah nan manjadi adat jo pusako, adat urang mudo matah, mah bacapek kaki baringan tangan. Salain itu, manurun masuak manurunkan angku pangulu nan gadang basa batuah. Batantangan nan duduak adaik duduak kami silang bapangka, di silang bapangka ini, alah tantang adaik duduak dengan insya Allah, dek karano kami surang baduo, baduo batigo, batariak yang demo jalan dayo, kato mula mananti yo, kui panitahan. Saya kuliah, ya. Iya, kuliah lagi, tapi tantang saja. Untuk duduk itu dari bawah. Di mana pada itu, pokoknya kalau buat pergantian kaki dan kaki, apa tadi dalam baju, kita akan perlu pakai. Ya, kan itu benar. Iya. Sepanjang kemana itu kantin, di mana boleh pergi, sesuai, sesuai yang kau tekan. Salah gua mau nanti, ya. Ya, kalau nanti salah, apa ya, mah? Ya. Awak karajo tu di tantang duduak, di silang bapangka, kayo pokok, itulah duduak kayo. Sampai, Pak. Tapi tantangan sambah carito taratik jadi lelo supayo mabita iyo bana, Mak, yo. Iyolah. Artinyo, buah bana mak ka tangah di tantang paduduak. Iyolah. Kurang susun dosia, kurang di nanti, kurang kalam batak, kurang paling punya. Betul. Iyo, Mak. Iyo, Mak. Bang Perintah, betul. Artinyo, nan kaduo nan pidato sendiri, lalu buat perintah silang bapangka, kayo pokok kawalaknyo, waktu itu, nan sajo deh. Disilangkan buah pidato nan tu manuruik adaik, gayuang sambuik kato baliau. Bani gayuang nan ka manyambuik kato nan ka manjawab, ado apo dari buah. Bukan itu je. Iyolah. Buat apa di dalam dengar, dalam murid, buat itu kan itu yang dia tentang berdua. Buat yang itu yang Allah beri kat pulau. Buat tentang yang menyebut yang terpanjang dan kudu bertadinya. Iyolah. Di basingkek jalan lewat buah, lima kata buah tadi tu, tadi dua itu, dua kami yang dua kau dan dua yang Jangan salah, makanya. Oke, itu. Aratinyo, nan ka dibana nan ini sasuai jo manuruik pituah mamakaikan nan sapanjang adaik. Ka mano jalan ka baliak, tinggali jalan ka suku, pulai bapakai naiak, maninggakan diri pangamuku. Tapi buatan Japun, ado urang ka Maluku, manusia maninggakan adat jo pusako. Ketek banamo pakarajaan, gadang banamo pakarajaan. Bana iko kini lah tubuah pakarajaan baiak nan di rumah nangko. Pakarajaan baiak nan tu mamakaikan nan sapanjang adat. Pamakan kami di ateh namo karajaan itu, Datuak Kutini. Umpamo lah tibo, tapi baliau masih sambah ka Datuak. Bana iko. Maagak di kami, sajo di Datuak, kini tangah di mudiak, tangah di tapi, duo urang turun, nan barang tigo di tapi, dari urang macam. Oke, Ngku, ya, nah. Ya, sambah nan mandatang, diagak dalam ati, jari dikiro-kiro, sasuai ukuran, barabeh kabanaran Ngku di salang. Iyolah. Sapanjang kabanaran Ngku kami danga, rupo kami liek, rupo tadi tu, tantang kuliah baru duduak. Iyolah. Punyo Ngku tadi tu jalan dalam punyo sekolah pamulahan. Dia muni pandangan Ngku, lah pandang iyo, iyo, kiri, kiri kanan. Tantang sawaja pado duduak ruponyo, ulah dibari pado makan, lai takuik kawan tubo, buliah tibo nan datang, ka itu bana ka Ngku. Sapanjang kabanaran Ngku nan pun, jo lah ulu jantuang, lupo bakuruang, lumuah ati, kapeh bakuruang, sungkah sakana, bodoh kaduang, koto alam, pulo pato. Tak sapanjang kabanaran Ngku nan ka tangah, kami, nan kami simak, kami danga, kito kandak alah babaik, indak alah balaku. Salah, Ngku, ah. Ka sana, Ngku, kito parantian tanah paduduak, Pak. Berarti buang kalam di patah. Kalam di patah, ya. Baca gurito, ya, dah. Kemudian, untuk angka ketang. Sungguahpun baduo Ngku nan diimbau, mangko sarapeklah niniak mamak kami, nan gadang basa batuah, jadi pandai, jadi mulia, bukti mulia, pairinyo mulia, bukti pandai. Yang adat sandi aluran, pariang tali, marawat basa, rawa nagari, adat kato, tampuak ali, mangko putek jalong, puri. Sabab nan pado itu, tambah tadi lo, di nan rapek, undang tatampuih ka nan banyak, niniak mamak, pangulu-pangulu nan duduak di majilih. Ibu bapo dalam, muko di dalam, kita ditandai kado kio budi kaum dalam adaik. Didatuak salam ditimpokan, kan? Uji sambah, uji tantu tawalak di ukuran, tabayang barih, walabih, bana, bandai, kato bida. Itu yang barih dahulu, di andai pusako lamo, jikok kasiang di nan tumbuah, jikok kambang di nan tumbuah, tantu kuting. Manuik patah cupak digantang, Dek banyak ragu katibo, dek lamo lupo ko datang. Imbak nan dari itu, namonyo nan daripado itu, saadaik nan duo salanjano, sancang nan duo salandasan. Talatak kutiang dulu di bawah sini nan tadi, asa rundiang kato dahulu tigo limbago nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo kato baliak cai. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang. Tasabuik bamulik manih, tapakai baso jo basi, sato erang dengan gendiang. Mulik manih pagarang baso, budi baiak tali pikatan, paumua silaturahim, manamuah adaik sopan santun. Rajo alam di Minangkabau, pamancak di 50, itu carano urang namo. Ramo-ramo tabang malayang, malayang ka, ramo-ramo tabang malayang, malayang ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Indah carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang rapek. Itu carano pulang pai dari pokok kampakan tibo di muko nan basamo. Pos Kubang Jati malayang ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Indah carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang rapek. Itu carano pulang pai dari sipokok ka panggilan, talayang ka ruang tangah, sampai tabujuak di lintang, tibo di muko nan basamo. Carano baramo, carano basa, datang nan dari tanah Banjar, buatan sungai di tukang Sungai Pua, tukang baramo di Wali. Carano bak pulang ka tabang, elok carano bak alang ka inggok, bukik bapucuak rabong, batakah bamego-mego, baleh kasok rumik, panuah baisi kalangkapan, kaganti baso dengan basi. Apolah jinih kalangkapan, siriah nyubrang tampuak aia, siriah tambalang kuku galam, gadang tukang putiah, hitam badumiang dengan kuning. Bungo lado basalok batang, buah diambiak ka tinaman, dalam diambiak buah ka sumandi, usah ka ratak ka tidudu, usah ka lari makin ini. Kok lorong di pado di pinangnyo, pinang barutok di baruntun, pinang badusun di balah duo, babawang di balah ampek, pinang lundak di gayuran. Kok pihak ka gambianyo, kaba baito ka pinangnyo, buatan putih sari lamak. Apakah Tolong kapado di kami nyo kaba barito kami danga, buatan putih sari lamak, saputi jatuah ka siriah, bayang ka tapak tangan, mangko lamak tingga di rakuan siriah, di rayek ka parumin, tampak di ubin pariku, marang tubuah si anggoto ka tubuah. Tolong kapado di sadahnyo, sadahnyo nan gatang-gatang, di basuah di ambun, basuah di putih santan, di ambun di kacu. Diambiak, nak putiah, putiah nan bagai bana balang, balik di dari manih, bakisa ka nyai tunjuak, mambayang ka tapak tangan, usah ka ratak makin panuah. Lorong kapado Sampang, nyo angin saik nyo maracik, ilmu tabuko jauah. Tukang nan dari Piobang, satuak panjang dari satahun tumpek, kalau satahun palayan. Sampai niaik nyo mukasuik, paham nak nyusah, sia sacabiak nyo bakunyah, pinang saidi ndak bakato, itulah jinih sambah ambo. Itulah bana di pulang ka angku nan basamo. Sampai tu. Kenapa? Tapi kalau sampai itu kan, kalau ini lo di setan di mana itu. Arati di mana di jalan, di tantang siriah nan ka tangah. Bam, di kano kami surang baduo. Tadi ado ambo bakato mulang, nanti tu perintah. Baik, bukan? Sapanjang bunyi nan ambo danga, rupo nan ambo liek, ka mano nan ambo katakan, rupo lamak makan di sana, yo, kato ambo, yo, kamu tadi, kato sapakaik nan sabuah, kan? Iyo, kalau cari jalan bayu, kailah kato pakai. Kak, kalau jambu jauah tu lah mulai dari nak pakai, gua kami nanti, ya. Kalau buliah kita apalagi, apa iyo, Bakeh Datuak, Datuak. Yo. Karano lalu buah parintah silang nan pangka, karego kok kawalaknyo, oh, kito nan sajo. Disimakkan buah parintah nan baduo, mantun nan duri adaik lalu. Walau. Siriah, nah, itulah nan bukti, kalau pembulan bakal tu. Sampai, Mak. Tapi tantangan sambah jo titah, taratik mujili lelo sopan mapintak iyo bana, Mak, iyo tak? Artinyo, buah nan Mak katakan, dek karano lah manajun buah pantian, silang pangka kaulaknyo ka bakeh kito sakajian, lek. Manuruik pasan biaso kayu manyuruik, kato manyuruik, bana pun kini tantangan no masaan siriah. Siriah nan ka tangah. Tarik pulo di ambo jalan baiyo tu lah, itu nanti, Mak. Ka, ke tu, manajer. Tapi tantangan sambah jo titah, taratik mujili lelo sopan mapintak iyo bana tu. Artinyo, nan ka dibanakan, nan ka Datuak, dek karano lah manajun buah parintah silang pangka kaulaknyo ka bakeh kito sakajian, lek. Iyolah. Manuruik pasan biaso gayuang manyuruik kato manyuruik, bana tantangan gayuang manyuruik kato manyuruik di tantangan, oh, mas, siriah nan ka tangah. Nah, ko, iyo, bukan jadi, bukan, Sampai ka situ. Kiro-kiro. Di tantang sambah jo titah, taratik mujili lelo sopan di bana sajo. Iyo. Artinyo, ka dibanakan ka, karano dulu buah parintah silang nan pangka, karajo pokok ka lah. Tantang pado siriah. Madan pado itu, itu gayuang basambuik kato bajawab. Madan bagak gayuang ka manyambuik kato ka bajawab, baru indak silang nan pangka kato pokok, tantang pado siriah, iko pai-pai pulang pun lah. Iyo, batua bana. Iyo. Bak dah batua kini, sasuai jo ketua, ketua, ketua. Lamak makan bakunyah-kunyah, indak siriah ka carano, rancak dunia bapayokan. Makno ko kini dek kito lai surang baduo, duo batigo, batariak dalam bayo, baru kato mulah, dan baru mungkul tu kito. Sampai dah, tu nyo pasan biaso, Pak. Adek lah musuah-musuah, ambek. Bajalan masih bayo, kato musuah lah, kano payo ni, Pak, tu. Salah. Oke, yang ketua. Tu labiah. Ka bakeh tu, tu labiah. Tapi tantang sambah jo titah, taratik mujili lelo sopan jo bana, so tu labiah jalan. Artinyo, ka dibanakan sampaikan ka bakeh angku Datuak labiah. Karano lah lalu buah panitahan silang nan bapangka, karajo nan pokok, tolaknyo bagi kito sakajian, lek. Bana murid pasa biaso, tiok gayuang basambuik kato ka bajawek. Buah rundiang silang bapangka, karajo nan pokok, ditantang pado siriah nan ka tangah. Madan pado itu, iko pai payuan pulang pamulaan ka bakeh Datuak. Bapancarian ku Datuak tantang itu. Sampai ko? Sadikit, no. Ka bakeh angku nyo. Magak sambah jo titah, taratik jo majili, lelo sopan dipintak jo bana angku nyo. Iyolah. Arti buah bana angku nan ka tangah, mah. Karano lah lalu buah panitahan silang bapangka, karajo nan bapokok, tolaknyo ka bakeh kito nan sakajian, lek, ditantang carano nan ka tangah. Iyolah. Ditantang carano nan ka tangah. Cabiak lah siriah, kato lah pinang, palik lah sadah, indak bamasalah sakali. Kan baitu tadi. Bana. Dan ambo kini, dek karano ambo lai surang baduo, duo batigo, batariak pulo di ambo jalan bayo, bakato bamulah. Dalam baitu, mananti angku di panitahan, sakian bana pulang tu. Ka bakeh tu labiah. Iyo. Dahulu kato basitina, kamudian kato basicapek, basipek tu, jangan itu dah. Ado ko, bukan tu labiah kini tu, lai surang baduo, duo batigo. Batariak jalan bayu kato mulah. Manunggu aku ambo sakutiko. Iyo, baitu bana tadi, Ngku. Iyo, nah. Dak, dek motif kini dalam adaik bana, adaik lamo pusang-pusang, jalan rayo titisan batu. Kato surang iyo payuan, kato surang babulek, kato basamo payuan. Dek payuan Ngku Datuak dengan insyaallah baganaan janjang kinaian. Sapo ko? Karano Angku pangasiah panyayang mah, tiok kandak, tiok babari, tiok pintak, tiok balakuan. Insyaallah, payuan ambo Ngku. Amin. Kito basamo deh. Kabake kito nan basamo. Yo. Arati nan ka dibanakan kabake kito nan basamo mah, dek karano lah lalu buah panitahan silang bapangka, karajo nan bapokok, taulak kabake kito nan sakaji alek. Disimak buah panitahan baliau nantun. Manuruik adaik, gayuang mandak disambuik, kato mandak dijawek, ditantang carano nan ka tangah. Iyo. Ado tantang carano nan ka tangah. Kok kito buliah aja, kok bamulo, kok kito buliah ngan kato ka mupakaik. Ditantang carano nan ka tangah. Kini dalam pado nantun lah dapek kato kabulatan. Lah bulek aia ka bamulo, lah bulek kato ka mupakaik, lah samo mupakaik di nan basamo. Ditantang gayuang ka manyambuik, kato ka manyawek, dek Angku Datuak, dek Angku Duo Basa, kato basa kato dek ambo. Sakian bana pulo Angku. Kabake Angku Datuak, eh. Yo. Dahulu kato basitina, kamudian kato basicapek, basicapek tu nyo. Dek baitu, bulek sagilang pipiah satapik nan basamo, dan insyaallah pulang ambo ka sahur dah. Insyaallah, ambo simak Angku. Kabake Angku Datuak Tuo. Yo. Ditantang sambah jo titah, taratik manjini, nilo sopan jo bana, Angku Datuak Tuo, jalang. Yo. Arati di nan ka daripada disampaikan kabake Angku Datuak Tuo, di nan tadi antaro kito jo Angku bajalan alun baranti, bakato alun bakasudahan. Hanyo janji nan batibokan. Manjadi janji mancari bulek sagiliang pipiah satapiak, maagak gayuang ka manyambuik, kato ka manjawab, buah rundiang silang bapangka, karajo bapokok, ditantang parusiriah nan ka tangah. Baa dalam pado itu, lah dapek kato kabulatan, lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato mupakaik. Di maagak gayuang ka manyambuik, kato ka manjawab, buah rundiang silang bapangka, karajo bapokok, ditantang parusiriah nan ka tangah. Di Angku suku, koto tarabiknyo, basa kato kami basamo, bapulang Angku kasan. Sampai tu. Tapi tantangan sambah jo titah, taratik manjadi elok sopan tu. Wah, pintak iyo bana tu, yo. Artinyo buah bana tu, tantang. Kok nan cako kito barundiang alun baranti, bakato alun bakasudahan. Kalaluannyo tu jalan baiyo bakato lah mancari bulek sagilang pipiah satapik, ditantang no siriah nan ka tangah. Iyolah. Mano kini lah dapek kato bulatan, lah dapek kato mupakaik, ditantang masalah siriah. Di Angku suku koto tarabiknyo, iyo itu bana. Iyo bana. Indak ado motif kini, kandak. Ado bulek lah sagolong pilah, lah picak lah sadayang, apo pulang ni bakasa. Kabake Datuak Angku Basa. Tapi tantangan siriah, masan siriah. Bana kini lah dapek kato kabulatan, lah dapek kato mupakaik. Ditantang masan siriah. Iyo, dia maknyo tarabik mah. Dia mana pulang? Sakiro-kiro. Iyo, kedua nan tadi, ini perjalanan lalu, perjalanan lama di tantang siriah yang terkenal, yang tadi. Iyo. Hari yang ini, hari ini, yang ini, bahasa aku ini, semua. Pulang dia, wah. Insyaallah. Insyaallah. Oke, Tuan. Ya, Pak. Kalau kiro tadi mananyo ka Datuak tu tadi, karano buah parentah Datuak silang nan pangka, karajo nan pokok, tantang siriah nan ka tangah. Jadi, ko lah payuan bakato lah pamulahan. Baa di dalam itu lah, tu kabulatan, bulek ka pambuluah, bulek kato pakai mah dia. Oke, boleh. Yo. Kok bunyi nan kami danga, rupo nan kami liek, rupo nan kami kini, tantang parajaan parusiriah nan ka tangah. Nah, kelihatan lah bakuliah, betul lah bamulahan. Yo lah. Rupo nan kami kini, tantang gayuang kami masuak ka kojo, rupo nan punyo ka tadi tu itu. Tapi tuan kami kan, cuma ka tadi tu tadi, cuma rujuk kami sudah lah pangkat, kami manarimo buah. Dan kalau wilayah Tuan manarimo, dengan insyaallah, pulang ka Tuan. Artinyo, saya bilang, Tuan, ini ditantang siriah nan ka tangah. Siriah minta dicabiak, silang minta dibatok. Nah, balaluan sakapuih sorang, labiah sakapuih acak bana. Yo. Amak lagi kami, ateh namo saralia adik alek Datuak tu kini, ditantang siriah nan ka tangah tu kini. Ayo, basiang, mari, batalang, ulang, yo, sambah Datuak. Ah, oke, berikutnya. Yo, kemudian kami dengar, kami lihat tentang lagu nan batigo, kalau nan batigo, yang kami, yang ka tangah. Iyolah. Nan basiang, nan babari, sekarang nan babulan kami. Iyolah. Tak tadi tu lah kami payung bulan tentang seperti yang nan maksud-maksudnyo tentang nak piah muratuak. Iyo. Angko Datuak Bundo Ulie Rumah Gadang tu ndak malewakan jalan, ndak isi mukasuik, dia kami buat itu. Daripado itu mukasuik namonyo, bana liak di kami, nan sarajo angku tu kini, di tantang si yang takana, takana. Ayo, Bapak Iwan, santang. Kami tiba. Ah, saranyo engkau, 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 engkau. Lai saranyo. Lai saranyo. Lai saranyo, jangan lah, jangan. Ah, malam nyalah mah ka kuat ni. Iyo. Ah, iyo, salaman ka teh. Tantang sambahyang kita, bararti yang mau dibana. Tapi di mana urang yang kini, nama yang kini, kalau saya tak tahu, maka siriah nan ka tangah tu kini, basiang bahari, batalang babulan. Maka siriah ka tangah, masaknyo tigo pakaro. Partamo masak di batang, kaduo masak di kunyah, katigo masak di ombak pakai. Bana ko kini di dalam hukum ini, pakai buah. Bukan itu, eh? Itu ya, ya? Iyolah. Itu dulu kata ubay kunyah, kita kata ubay kunyah. Panjang bumi nan gorangnya, kampung Padang Katangan, bumi nan datang, pada bumi nan bakar. Punyo dan punyo sini lah bersatu tentang Injil. Yang berjuangku, Anak. Punyo sepanjang kurang dan kurang pun, kalau nak sendiri kurang, itu nak kurang. Ini dalam hal itu, salah kuang, lah kami sanang dalam hati, bunyi dalam kiro, kuang, dalam hati, dalam kuang. Dan karano masalah tantang parusiriah, alhamdulillah, jauh ibu. Ibu, seperti tahu, Bu. Ibu, ini namanya. Ya, ya. Cuma nan tahu tu, ikan dua aia tu. Kito minum dulu buah. Itu dah pulang ni. Ditirai-tirai, ditirai-tirai, dipapa, dibukak tambu lamo. Takalo maso dahulunyo di musim patuah carituak, sajak di alun barabalun, Nabi Adam Hawa patamo, Nabi Nuh Rasul kaduo. Mangko tajadi, taantak dari tanah kuniang, taantak ka tiang aras, kareda ateh kurisi. Kurisi kaduduakan Yang Dipartuan Sutan Iskandar dalam sarugo tujuah pangkek. Kurisi barambasa intan putih, intan putih suto banamo Ainul Banat. Di dalam pado itu, barambuih angin sudah mulai Sapayang, takambang payuang bukua-bukua, tando paraleh basuo. Kawin jo anak Rajo Ruhun, di untuang sabanarah dapeklah anak surang. Partamo Sutan Maharajo Arif, kaduo Sutan Maharajo Lipang, katigo Sutan Maharajo Jaya. Katigo Sutan Maharajo Dirajo. Nan tuo Sutan Maharajo Arif, bakalo Sutan Maharajo Dirajo bakuaso di Banda Ruhun. Nan tangah Sutan Maharajo Lipang bakuaso di Tanah Sino. Nan buntu Maharajo Dirajo Palayu Kapulauan. Di dalam pado itu, di mano titiak palito di baliak Balayia inyo maso itu di ateh dandang nan sabuah cukuik jo urang pangiriangnyo, cukuik jo kati bilangkan. Di dalam lauik maharulah nampaklah api takijok-kijok. Tuju jando tunjukan dandang ka sanan, situju cahayo ilang galok gulito maso itu. Di mano titiak palito di puncak tilong nan batali, di mano titiak di pangka niniak itu iyo di puncak tilong. Di dalam pado itu, basintak turun ka bawah, lah tibo di puncak ampang, sinan ditundi nan batilong, sinan bintuak nan marayun. Iyolah namo di puncak ampang. Yang kalau kini banamo di Pariangan Padang Panjang. Ndek lamo kalamoan alam tambah kambang, manusia tambah banyak. Di dalam pado itu namonyo dibueklah sawah dengan ladang. Sawah gadang sampang banyak makanan urang di Purba. Dibueklah adaik ampek suku, partamo Suri jo Taradang, kaduo Suri jo Jangko, katigo Barih jo Balabeh, kaampek Tupak dengan Gantang. Pak, papek gantang lah panuah dipakukan ka tiang panjang makanan urang tadi. Partamo buak tanah data, kaduo buak lubuak agam, katigo buak limau puluah sampai ka rantau ka padi. Hinggo sabilang aia bang sampai ka sialang marantak lagi. Sainggo kumbang-kumbang mahalintang. Pasisi banda sapuluah sainggo ombak nan baras. Sailiran Gunuang Galang, saitaran Gunuang Barapi, ikan pasaman-pasaman Gunuang Galang, alam tinggi Sungai Galang. Taruih ka tanah Tigo Lurah, sinan talatak Batu Itam, sampai di Tanjuang Kuala, Jok Jambi, Sambilan Lurah. Sampai ka Rahmat, Jambi, Sabar, Ikan, Kok Salah, Kok Kawan, Tak. Di dalam pado itu, Di dalam pado itu, dibuek nan dikarang di padang nan diukua, di jambak nan ado di garih duduak, di payah baurang sakaki, Datuak Rangkayo Mulie. Dapeklah rundiang nan saukua, dapeklah kato nan sasuai. Buliahlah dapek dimuliakan, dapek, buliahlah dapek dilayangkan. Di dalam pado itu namonyo, baliau nan banamo Ismail. Nan mangku sako Datuak Rangkayo Mulie, Rumah Gadang. Singkatannyo nan banamo Mas Wardi. Itulah namonyo tuluang nan ka maluruih, lamah nan ka mureh, nan bagala Datuak, Datuak, Datuak Bagindo Basa. Ciek namonyo nan ka mangami anak kamanakan nan banyak, nan bagala Tuo Kampuang namonyo. Sambuah bagala Datuak Bandaro Putiah. Dalam pado itu, namonyo sado nan tasabuik tadi, Ngku. Namo Ngku Buah Gendang namonyo Labai, bagala Mayunus Labai Bandaro. Itulah baliau nan tu di dalam ganggaman kini dibayak payuang sakati, angkok dasar sampai mulia rumah gadang. Pamintaan kami silang mapangka sagalo jambak nan baliau nan tu, nyo bayi lawan di Galuh Nagorong di Pasa Dami, di Ampang, Sungai Mamak, di Adan. Kok tadorong, kok disintak talanjua bakumbalikan. Kok ilang tolong tadi, tujuah tolong kasalam. Babawa tagak mamutus, babawa tagak mamutus. Yang mana-mana yang bilang, kalau itu tambah, tambah. Sampai. Aku ya. Wah, kan aku manuruik adaik, dayuang basambuik, kato bajawab. Baik, dayuang lah. Oh, ada pun tadi buah. Salangan. Kasianlah pihak tambah nan datang diagak dalam ati, timbang kiro sasuai uku jangko badan bari jo balabeh. Kurang sado, tanpa siang sado, kawan angku. Iyolah. Pokoknyo joko angku dan angku, iyo nan pakai, angku jo amak, malam laweh. Tanah pakai bari, kita lapih. Kok di mana tadi nak bari, kumpul nak jo, dalam ada yang muko di kami, kawan. Lama gabung begini, kayo sampai kato yo, yo. Baulangan dak mau saketek, wah. Yo. Maknyo kurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu, mangko bamohon kasambah ambo kapado angku pangulu nan gadang basa batuah sarato angku nan baiak ati. Sainggo nan di tanah bumi nan laweh, nan di suku langik nan leba. Saparingguan awan Sigorapi ka bawah, saparingguan ukua sambayang ka ateh. Salilik gunuang, Gunuang Singgalang, sapaedaran Gunuang Pasaman. Saparingguan awan Sigorapi ka bawah, saparingguan ukua sambayang ka ateh. Inggan sipisah pisau anyuik, inggan sitapuang condong mulia, inggan sitalak condong ige, inggan durian di tanah. Singgan sibilang gaya bangih. Ka mano jalan ka baliak, di naiak jalan ka sumpu, pulai bapakai naiak, maningga talua di tangah bungku. Badia buatan Japun di bawah Malako, di batanggo turun maninggakan adat di pusako. Kati endah pulang bakudo, papandai lariak kumbang jati, ilang tuo baganti mudo, patah tumbuah ilang baganti. Baa nan iko kini patah tumbuah ilang bagantinyo, di namo baliau tadi, dulu banamo Ismail, bagala Datuak Baginda Basa. Kaduduaknyo, nan kini dinamai Datuak Urang Kayo Bugil Rumah Gadang sabagai pangulu. Nan padutinyo Masuwardi gala gulu Datuak Sutan Langka Mulia. Kini bagala Datuak Bagindo Basa sabagai paduti. Nan katigo Samsuar. Dulu bagala Datuak Putiah. Kini digalai Datuak Putiah. Sabagai ketua kampuang. Dahulu Mari Yunas, ya. Digalai kini. Dulu galaknyo Malin Bandaro. Dulu gala Malin Bandaro. Kini bagala Labai Basa. Itu, ya. Labai Bandaro. Labai Bandaro. Artinyo, sapanjang pituah angku tadi, itulah urang nan cadiak dan tokio, urang nan arif nan budiman, urang nan jati bijaksano. Ibaratkan kayu gadang dalam nagari, batangnyo tampek basanda, daunnyo tampek balinduang, rumah-rumah buahnyo lamak dimakan. Itulah urang nan cadiak candokio, nan malakekkan ikek nan sagaluang, payuang nan sakaki, pakaian nan sapakara. Rubah gadang sandi aluan, tabuak ameh batang suaso, payuang panji marawa basa. Pai nan bakeh urang mangadu, pulang nan bakeh urang batanyo. Aianyo janiah, sayaknyo landai, hukumnyo adie, katonyo bana. Kalau maudi samo merah, kalau manimbang samo bareh, kalau maukua samo panjang. Itulah warih dari Nabi. Surian di baliak dindiang, dikarek mangko diukua, talatak di dalam peti. Ringan nak samo kito jinjiang, barek nak samo kito pikua, baitu adat di nagari. Nah, kok batamu ditamui di labuah nan golong, di pasa nan rami, nah itu sajo alah diimbaukan. Lapisan di baliak itu, kok lai siriah nan sakabiak, pinang nan sagatok, nak batarimo di angku di muluik nan janiah, iyo ati nan suci, iyo itu kuah. Iyo bana, Angku. Ya, dek karano itu kapanjang kasabaran Angku Petani, dengan insya Allah, kami imbaukan di labuah nan golong di pasa nan rami. Pasananglah di ati Angku. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, bukan tu lah. Bagaimana pihak tambah yang datang tu? Bayang bagai kami dalam ini pandang. Jadi, tantang aku, aku dah kini, di mana tadi, bagaimana Angku Niniak Mamak, nak barang laweh, apa dah lapang, kandak iyo, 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 indak, indak. Jadi, kandak buliah mintak balaku, dek kami, nak urang tuo, urang manilai, nak iyo, ini, ini dalam, sampai Angku kita, kiranya itu. Jadi, karano mukasuik nan lah sampai, di ama nan lah pacah, pai jo rundiang silang pakai, hari itu kini, iyo basagiro nan marapulai itu, deh. Lalu. Dek karano namonyo ayam ka bainduak, karakok ka balinduang, tantu namonyo ateh namo kamanakan, kamanakan saluak ateh paman. Jadi, iko nan mamintak bakeh angku-angku nan gadang masa batuah, nan duduak samparan gadang sakumatang. Ambo pun nan tagak pangulu ko baru sakali ko ambo hadir baru. Kok ado namonyo hilaf jo khilafat, salah jo kawa. Ah, ikolah ambo mintak panapek kapateh niniak mamak yang hadir pado hari kini. Baa kiro-kiro? Lai kami lai maohan, nan panolong tu. Salah saruik salapeh. Salah satapaan. Lah. Bundo kanduang je, cak mak nak. Ndak, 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 ndak. Ya. Duo, tek. Duo tu. Ah, tigo. Tigo, tek. Tigo. Yang hadir pada hari ini. Pekerjaan baju dulu. Ya, ya, ya. Ateh namo Datuak Kamulia Rumah Gadang. Kok dapek buliah mintak ka karandak. Wah, masuk rumah. Iyo, bengkok kan di dalam namo. Mak, mak. Ayo, ko, Tik. Tapi siko mak, Cek. Tu, mak. Lah, teman ni lah. Lah, nyo putiah. Nyo banyak gulo. Banyak gulo. Boleh manih. Hanya kalau mereka gulo, apalagi gulo naiak, eh. Iyo. Aneh ni. Biaso je, Mak. Dah nampak tu lah, Mak. Dulu ya. Mak. Dah nampak tu lah, Mak. Belakang kan? Dia muka belakang lah. Kan sudah tak duduk sementara itu, tolong ka mambaca sumpahnyo. Ndak, ku ketik. Kan ku ketik, mambaca lapas sumpahnyo, ku imam tukang baca Al-Quran. Ndak, Mak. Tukang baco apak. Ah, ku ketik adek macet no. Ah, cek lah. Oh, itu mah. Memori ka naik. Tunggu, tunggu, tunggu lagi. Ah. Aku ketik maco. Yo, macet. Oh, macet. Oh, macet. Nak ketik adek maco. Oh, macet. Lagi lah duo kena nama. Oh, ketik adek mambaco. Ah, awak tukang macian. Duduk sinan dulu sebentar. Wah, sampai lah. Iyo. Iyo. Panggung. Tatik. Tagak. Tagak, tagak sampai ni. Biasonyo tagak. Ah, katik. Kaki, kaki ampeknyo tagak. Di belakang. Di belakang. Waduh, kamari lah ko. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Atas nama, atas kesepakatan suku dan nagari, menurut adat didahulukan salangkah, ditinggikan sarantiang, mamikul gelar pusako Datuak Rangkayo Rumah Gadang dalam suku Ulie. Ismail Datuak Mulie Rangkayo Rumah Gadang dalam suku Jambak. Ismail Datuak Rangkayo Mulie Rumah Gadang dalam suku Jambak. Dengan ini saya bersumpah. Dengan ini saya bersumpah. Demi Allah, demi Allah, saya bersumpah, saya bersumpah, berkata benar, berkata benar, dan menjalankan hukum, dan menjalankan hukum, dengan seadil-adilnya, dengan seadil-adilnya, manimbang samo barek, manimbang samo barek, maukua samo panjang, maukua samo panjang, mambalah, Mambala. Maampulua. Maampulua. Mamapek. Mamapek. Mandatakan. Mandatakan. Kusuik manyalasaikan. Kusuik manyalasaikan. Karuah manjaniahkan. Karuah manjaniahkan. Ibo di mato indak dikalokkan. Ibo di mato indak dikalokkan. Ibo di paruik indak dikampihkan. Ibo di paruik indak dikampihkan. Panghulu surang kamanakan ciek. Pangulu surang kamanakan ciek. Akan mambao. Akan mambao. Anak kamanakan. Anak kamanakan. Jalan kabaikan. Jalan kabaikan. Baiak manuruik adat agamo dan undang-undang. Baiak manuruik agamo, agamo dan undang-undang. Seandainya saya melanggar. Seandainya saya melanggar. Ketentuan. Ketentuan. Yang tersebut di atas. Yang tersebut di atas. Ka bawah indak baurek. Ka bawah indak baurek. Ka ateh indak bapucuak. Ka ateh indak bapucuak. Di tangah indak digiriak kumbang. Di tangah digiriak kumbang. Bak karakok mamanjek batu. Bak karakok mamanjek batu. Iduik sagan mati indak namuah. Iduik sagan mati indak namuah. Diampai kutuak kalam Ilahi. Dikutuak kalam Ilahi. Dimakan pisau kawi. Dimakan pisau kawi. Pisau kawi. Dimakan pisau kawi. Disumpahi Quran. Disumpahi Quran. 30 juz. 30 juz. Sabanyak barih di ateh. Sabanyak barih di ateh. Sabanyak titiak di bawah. Sabanyak titiak di bawah. Astagfirullahalazim. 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 Allazi la ilaha. Allazi la ilaha. Illa huwal. Illa huwal. Hayyul qayyum. Hayyul qayyum. Wa atubu ilaih. Wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasih, Bapak Tito. Alhamdulillah, alhamdulillah. Cek, cek. Tariklah, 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 tariklah. Tariklah. Lanjut. Sampai ka malam minggu. Lah, lah, lah. Duriang, duriang lai. Duriang lai. Sampai malam. Pungguang, Was, pungguang. Ai, ko limo. Yo. Sampai malam. Sampai malam. Ambil sedih. Ada pakai pupui, ada pakai pupui, ada kandar-kandar tu, tu, tu. Ha, harus pakai pupui, ndak lama, ndak lama. Ha, harus. Meter di marapulai awak dah. Woi, meter di marapulai awak dah. Ah. Alah, tiang tu. Ngenek. Biasa. Urang proyek. Apa? Urang proyek sama karajo. Cuman, beda. Main dia dah pandai tadi, main dia. Jadi, anu, Uni bapa, Uni do tu, ma Uni. Uni langsung pulang. Uni lu betul lah tu. Ya, Uni langsung pulang tadi, udah taloknyo lai. Udah kembali dari arak-arakan. Allah. Cici, tolong Cici. Sini, Dinda. Mau masuk. Mau masuk. Sini, Bang, depan. Dinda. Ah, Dinda. Aduh. Ah. Kapa ini naik lagi tadi. Ber.